Sí, voy a clipar eso. Fart. Fart. Vamos, Emily démosle. Doggy. Se lo regaló. Ay, Ay, me cargó. Faz un pedito. Allá, ahí está. Está muy pequeñito. Pero lo pongo porque... Uy. ay, otro pedo. Pedito. A ver. Sí, se escucha fuerte ese pedo. A ver. Qué cerradora. Alet Witcher. Hasta se antojas los dulces de tus tetas XD. Herradura. Entonces que si comes azúcar a esta hora ya no puedes dormir. Definitivamente. Si Caminariz. comes mucho azúcar. Herradura, perdón. Eso fueron cohetes. Y pro. Herradura. Y otro pedo. A ver, los. Alguien. Araña. Hola, Espérate. hola, aquí estoy. Ay, otro. Ay, te encontré. Ven, ey, ey, Proceda. Tengo otro. Amor. Sí, amor. Tengo otro pedo, por cierto. Esto. Voy a clipar. Voy a clipar. Las...
Mm. Mm. Ay, qué bueno fue. Ese pedo. No Ahí está. eso. Ahora vamos a dormamos primero. Está haciendo Sí, de tiene noche. rato. Otro pedo. Lul. Ah, perdón. Qué cerda. Nah, Voy a clipearlo. Simili, ya ni puedo ver tu directo. No, Sí me llegó una notificación y de hecho le voy, pero dije, tengo un pedo. chale, no puedo. Perdón. Estuvo fuerte, lo voy a clipear. Va, mira. Está fuerte la. ¿Más faz? ¿No se da faz? Este sí fue grande. Uf, ya van otros 3 clips. No tengo un pedo. LOL. Ay, sí estuvo muy bueno. Qué bueno esto. Lo, lo, un pedo. Esto. Ay, se huele. A ver, yo creo que se cargó la cosa. Eso es Falucito Alejandro Pichucho. Pedo. Porom. Gracias por el followcito. Bienvenido. 100. Pararam. Escucha. Ay, cañón, eso también estaba fuerte. Oh. Pororum. Ay. Me va a costar bastante. Ay. Un pedo. Sí puedo. Espérame. Shitpost. Espérate, tengo otro pedo.
Aquí están. Espera un segundo. Para, pa. Yum. Ahí hay uno. Lo clipeo. Pronto. Nice. Y ya. Ay, escuchen. Lo voy a clipar, espérate un segundito. Discuss with you. If you're interested, swing by my house in Marietta Heights. Oh, and come alone, please. Escucha. Fue la turbulencia del avión. Me cagué, voy a sacar clip. Voy a sacar clip. Escuchen. Espérate. Ahí viene. Ahí está. La bomba. Aquí. Pero no, el último ya no se escucha. Pero la bomba sí. Y huele, ¿eh? O sea, es bomba apestosa. Esto. Ay, sí huele. Juan. Tengo otro. Ah. Jeffrey, hi. Bienvenido. Pedito. No tengo una vida real. Escucha. Ahí está. Ay, sí huele. No tengo uno. Empezamos bien el directo. Empezamos muy bien. Aquí va uno. Uno real. Coño. Dije que era uno y se me salieron 4. Ay, coño, sí, no, sí se rompió. Creo que... ¿Lol? Sí se rompió, what the fuck. Quedó tronado. Lo clipeo. Ah. Pedo de pizza.
Voy a clipar ese pedo. Alisa teacher pechacho. ¿Qué noche llega, rey? Wow. ¿Ya no tienes tiempo en el día? ¿O cómo? Ay, qué rico. Puedo clipar ese pedo. Chucu, chucu, chucu. Hay otro. Plu, plu, plu. Dale más tierrita. Chucu. Para hacer lana me las como. Ahora me cabe. Tengo que liberar espacio. Ese fue un pedo real. ¿Al otro? Ahí está. No sé cuándo canjeaste pedo. Choco. ¿Ya se escuchó? ¿Lol? Eso que tengo la ganancia al mínimo doble. No sé qué clip. Pero, ¿oh? Tengo un pedo. ¿Este les gustó? Lo quiero clipear. Tiagot CMLBB. PQ demora tanto en cargar. Nada. Demora en Tiagot cargar CML. este. Tengo un pedo. Escuchen. Escuchen. ¿Cómo huele? Aquí lo voy a clipear. Para clipearlo. Para que no me salga caca. Ahí viene. ¿Te gustó? Ay, está muy bueno. Lo quiero clipear, lo quiero clipear. Necesito clipearlo. A ver. Es guapo. No sé, pedo horrendo. Agua. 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 Justo canjeaste pedo. Deja un momentito. Un pedito. Vaya.
Un pedito. Coño, pues. Pues. No, no, voy a poner. Pita. No, ¿qué pongo? No frío. ver la foto, vas a ver que es un poquito más picantona. Lo veré después. Bueno. Tengo un pedo. Te invito a Wilson Shito. Requesting. Me sale que no puedo. Ahí tengo pedo. Ya está. ¿Cómo era? ¿Cómo era? Un pedo. Ah. Ah. Voy a explicarlo, fue un pedo. Clipeamos. Voy a usar esto. No se puede mover ahorita. Es que lo acerqué mucho. Ahí está. Aquí. Se tienen que agarrar por donde. Por la esquinita. Ahí. Voy a clipear eso. Deme un segundito. Acostumbré a poner esta música cuando no sé qué poner. Yamete Kudasa. XD. Pedito. Canjeros los pedos al mismo tiempo que abrazo. Como estas tres. Sergio. Me reí. Cha. Pum. Calmémonos. Ay. Vamos. Estuvo potente. Calvin. You have top up. No. Later. De Papux. Ajá, pups. Ojalá haya muchos farts de este día. Aquí otro. Tengo un peo.
Tengo que limpiar eso. Baño. Voy a ir al baño. Tantito. Pero ese fue largo. Pero tengo otro pedo. Lul. Ay, me cagué y todo. No me entero, no me cagué. Wow. Ya me puedo comprar una mascotita. ¿Dónde era que las compraba? Coño. Cabe a la mascotita que te cae. Pues, Ahí está. Un pedo tal vez tengo. Te lo voy a- Sí tengo. Es porque comí hamburguesas del Wendy's. No sé. Ok. Churu, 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 churu. ¿Sé dónde está? Otro. Ah, te dedico un ratito, voy a reír. Ya está. Ghost-Eric. Es lo que más me gusta No hacer. salió F. Insecure. L-Moises-Eric. Ya otra. Dam, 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 dam. Pues, pues, tan, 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 tan. ¿Te gustó? Fortnitecito. Para papá. Uf, ¿cómo huele ese? Lo voy a... Tengo Security Breach, Launcher. Vamos a ¿Qué te jugar opinas, juego, Emily? vamos a jugar juego de celular. Ya, lo que quieras. Lo que quieran. Pues yo digo un juego que Uy, podamos jugar todos. Pero es que, no sé, no, por ejemplo, yo sí. no. Plop, plop, plop. Eso, pues eso es Directory. Ahí está. ¿Quieres uno más grande hoy? Ahí está. Ya me vuelvo a cerrar. Y de hecho lo voy a cerrar. A cerrar. Eso.
Alexito el osito. Pero con la boquita. Vuelan, vuelan. Tu, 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 tu. Una otra eructo. Ya. Frefi. Yo. Killer Fantasy. Holy guapetón Diego, ¿cómo te fue hoy? Ahí está. Tiago. XD. Diego Mon. La verdad muy bien, gracias y a ti. Das señales de vida como hola, mírenme, estoy enojado. Le preguntas por qué no hace una mierda. Cierto. Killer Fantasy. Jajaja, ese fue épico. Voy a clipar eso. Ya. Probado. What? What? El ARG. Ya te voy a buscar el habita mi reina. El ARG. Bien, pechechito. ¿Y tú? Lo clipeas. Te dedico un ratito, voy a reír. Un pedo tal vez tengo, pero... Sí tengo. Es porque comí hamburguesas del Wendy's. Ay, Dios.